السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Onorár beci beci cúkuriya, zedún koumor mocuwara dór, koumor mofator mazé. Allah tabaraka wa taala onoráre aró mocuwara dibolla toufik douk. Ói, aijja ekkán mocuwara dite ki buli hoilé, Min Aung Hlaing or ekkán kilip fúinni, Rohingya hoóde íba Arkan, Bormar mazé nái, añára Dhogun Saramor mazé nái. Toi Min Aung Hlaing ore hoóidde, tui uggúa dórmo sára manúic, tuáñra hodún goru muc, tuáñra añáráre hókumot gorí no faro, añáráre de asé zulum gorí gorí oro koumore hótom gorí felaiyó de. Añáráttu hókumotolla, hókumot hoóde yián ki ciz, añáráttu azzú lager. Añára Rohingya hoóde íba Arkanor zobinor Rohingya. Añára Bormar no. Añára Bormar mazé zaite foribó de no zaiyum. Tóile zobin yián añárar, añárar bacáyi Rohingya hoóde íba. Toi tor fúañti de asé, tuáñrar fúañti Aung San loi miliyóre tará añárar ziín niki dhaidhóñr ókkol accíl, híine Aung San loi miliyóre de asé azadi ainné de na. Tóile tuáñra azadir agottún koum ibáre kúb miçá diyó. Ki diyó de? Zettór añárar penilla buli óre de asé dorhás goijjé, tuáñra hoódde tui kiyólla peni loti? Aññí zendilla héndilla buli hoói, Aung San e de asé, ó Abdur Razakore ar zura háttu uggúa, zura háttu uggúa hoitó de híbare. Toi bulaiyóre ki hoiyé? Aññí zendilla tui héndilla. Tui peni no lois. Añára bottaror bútore tákiyum. Eé, 14 tara banaiyí. Bóut ekkán banai diyí. Tóile tuli aile bái bái. Tuli aile biya cádi fúda óibo. Héng hoi biya cádi fúda goráiye de no nái. Híin Dhogun Saramor mazé nái. Ó Min Aung Hlaing. Híin Dhogun Saramor mazé nái. 10-20 bosór foijjonto táki baade aste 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 zulum cúru goijjó. Koumor de asé nationality card óite beggún loi zero mazé aní genocide goijjó 2012 mazé. Rohingya koum balok óiye, nabalok nái. Rohingya koum balok óiye. Onora hoódde ARSA ye maijjé de, ARSA hoóde íba Rohingyar party. ARSA ttu ekkán atot mazé dou húda no accíl. 30 gáñthi baijjé buli hoi ziyán hoiyós, ó bolot. Toré de Allaye buzi ar no de. Ekkán dou húda no accíl. Yián kiyólla goijjé de? Duniyaré bisar dibolla. Añárar hók ziyán dil, right yián, tui lei felaiyé de yián duniyaré bisar dibolla, ín duniyaré dahái, duniyar mazé bisar, duniyattú bisar loibolla buli óro, yián gorí daháiye de. Tóile tui zodde aññí híinoré, Arkanoré aññí hókumot goríyum de. Aññí de asé, aññí noóile aññí manúic diyóre hókumot goríyum de, héen buzós né ki tui? Genocide óiye de yián mazé, yián zedin óiye hédin tuáñrattú Arkanottú zoi óiye. Muúntu eçé Arkanor mazé tái no faribá tuáñra. Hodún drama goillá. Mog party banaiyó. Mog party ene beggún military. Tuáñra hókumotor manúic. Mog party banaiyó. Kessú de asé military party banaiyó. Rohingya koumor juan ókkol kessú Mog party mazé golaiyó. Kessú military mazé golaiyó. Mog, military goillé de Mog mari felaiyé. Hé? Mogor héçe goillé de military mari felaiyé. Ín fura duniyai zane de no né. Tui Dhogun Saramor mazé nái buli hoilé, hé? Bortaniyar balangor mazé Rohingya hoóde íba Arkanor zominor asóli bacinda de yián leká asé, saá goi tui. Ó bolot. Fúrai giyós goi tui. Añára yar age icára goijjílam de, tui Ruáingar koum hoó de ibá, aññí bicí bicí, aññí de asé, bicí bicí taráre zulúm goijjí. Ekerar gor, ocubida nái. Aññí tarár raittán lefélaiyí, raittán lefélaiyóre tará duk hoctho faiyóre bidecót giyói, oinno oinno zagat maze giyói, tuáñra gólou bái, tuáñrar hókkan, tuáñrar raittán aññí duniyairé zanaiyóre tuáñrare defélailám. Héen zodi hoití buliyóre, tui Arkanor zobin ot hókumot gorí faittí. Ehón Arkanor zobin Ruáingar. Ruáinga age ekkán doba loi áñçi no fare, yá kelanci kókçiyóre áñçedde. Ehón hókumot Ruáingar. Ar hodún bolodor fuain, hodún tará sáñt dóddiya, e bolodor fuain. Ze honókiye tará sáñt dedde óile, íne duniyar dúijja de asé loi andár górot gólai do. Honókiyóre dhora no foribó añáráttu. Híinor duara añáráttu aijja dec sára, koumiyot sára ówa foijjé de. Dec sára, koumiyot sára ówa foijjé de. Hétolla ze honó talal tabbe. Arif gorá, noóile Bangali zonom, noóile Mogol zonom. Buijjó né, tuáñr tu bisri de, tuáñr zonom ókkol. Ataullar muhálef gorédde noó, fura Ruáingar muhálef gorédde. Buijjó né? Gembiyaye, Bormar hókumote Ataullar uore tuhumot lagaileyó, tuhumot iín hárai no faretto. Gembiya mazé, Asisi Kurar mazé, e Sudanor fuaindóre de zaito hoó na. E Sudan, ze Sudanor fuainde hoór, Mogol zonom ókkole hoór, e Sudanor fuaindóre zaito hoó na, giyar mazé, Asisi Kurar mazé, Bormar fokko óiyore, Bormar Arkan furat diyé de. E Sudanor fuaindóre sabut deháito hoó na. Ze magir fuainde hoór, Ataullah gór furat diyé de. Ataullah gór furat diyé de, Sudanor fuare hoóidde, hontú furat diyé tui yián dehái dise na. Sabur loi cóon dehái de tui, Gembi giyalla, Asisi Kurar Bormar torfóttu. Ataullah gór furat diyé de iín, tui sabut sazi zaiyóre tui magir fuaye dehái de goi. Za Asisi Kurar za. Tor bóinor nek ókkol asé de Bormar hókumot. Tor bóinor nek, tor maar nek, Mok asé de. Ítarar fúañti Asisi Kurar za tui. Ói Ataullah, ibá sabut añáre dehái diya. E Sudan Ruáinga musolman noó iín. Abu Majid bái, Ruáinga, iín Ruáinga musolman noó, e Sudan Ruáinga, Yohúdir fuain iín. Mogor zonom, Mogor zonom, Mogottu besi loiyé tarár maáttu, tarár maa iín. Mogottu besi loiyé de. E Sudanor moiddé gairot tonto nái de, nizor maa bóinor uore uçí soijjé de. Aicá soródde, e magir fuainde tuáñr dor iman nái diya. E magir fuainde Ataullar muhálef gorér, Gembiyar muhálef gorér de no, Ataullar muhálef gorér de. Ataullar muhálef gorér de, Gembiyar muhálef gorér de. Buijjó né? Iín óilde Mogor zonom. E Sudanor fuain fura Ruáinga ducmon. Cúde Ataullar ducmon de no, fura Ruáinga ducmon. Ataullar tonzime Mogore maille, tarár bóinor nek ókkolore maille, tarár maar nek ókkolore maille, iíne kengóri no dehó? Eé? Tarár gaar mazé guli foijjón. Ó Sudanor fuain, tuáñra Arkanottu zai no faribá. Ze magir fuain tui Arkanor muhálef gorér duniya háiyat táile, tuáñra Arkanottu Afgani ókkol dá yó de endilla gorí dá gorí tuáñrattu. Ruáinga zone zone tuáñrattu mukabela gorí tuáñrar loiyóre. Tuáñra hansá dóri dóri kualor zure sáide mari félati. Ze tará ARSAr muhálef gorér. ARSAr muhálef gorér de, ARSA óilde Ruáinga tonzim. Buijjó né? Ibá ARSA Ataullattú dec ladde na, Ataullattú dec asé. Íte Pakistan nisi niti, tattú dec asé. Tuáñra báca ókkolottu lagedde dec. Foriyar dora dora zur ódde, foriyar dece zur ódde, tuáñrattú ladde. Tuáñra zindigir baki táiba de Sudanor fuain tuáñra. Ze tará Gembiyar de Ataullar muhálef gorér, tuáñra zindigir baki táiba de. Arkan de incállah din Allar uore fura yakin rakí din, musolmanor átot táibo, musolmanor hókdar óibo musolman. Kaferor dadagiri no solibo, Mog bagir military dadagiri no solibo, incállah. Aiyér októ thaim. Gembiyar mamala yián fura gile tuáñra dekíba hálot kondilla óibo, incállah. Buijjó né? Tuáñra e bosór dekíba hálot kondilla óibo yián. Mogor hácor nocor óibo. Ehón tuáñra hóbor zano né? 10cánor mazé ekkán dun óiye hóbor. Buijjó né? Fottí din Mog bagi maredde hoiyóre, Mog bagi zoradde hoiyóre, ARSAr báiyainde. Eé? Tuáñra hoçé zaiba, tuáñrar baf mare de hótom gorí félaibo. Tuáñrar boin, tuáñrar ma nai de hótom gorí.